na ũneenany'a nĩ ngalĩnĩ. Yapeni weethĩa mwĩthukĩĩsya nĩ vandũ ngalĩnĩ, na yu neew'a ũneenany'a wambĩlĩĩlya. Na ũneenany'a mwĩthukĩĩsya wambĩlĩĩlya kũkonya andũ ala matwaanĩte. Andũ ala matwaanĩte mwĩthukĩĩsya, ũneenany'a wambĩlĩĩlya vau. Weethĩa we, mwĩme wa ndakwataa simũ yakwa, we naku, aiye, akwatanga, ayu aema ũkwata simũ yĩna kyaũ. Na yu voka ũkũlyo wa atĩĩ, yo andũ matwaanĩte nĩmaĩlĩte ũshare kana nĩmaĩlĩte ũnengane password? Ũkethĩa mwĩthukĩĩsya nyie navika nyũmba kwakwa, simũ ya kĩveti kyakwa, naĩle ũkwosa ngakwatanga kĩla vala ngwenda. Ngavinyĩĩa etha nĩ password, ngavingũa kĩla vandũ vala ngwenda. Nĩkĩ? Nĩkwĩthĩĩtwe maũndũ maingĩ ũkethĩa password ii siete maũndũ ma unfaithfulness. Ũkethĩa wĩona maybe mwendwa waku ndena, ve syĩndũ wĩthĩĩtwe ayĩka avithanĩtye. Wĩ na mwendwa waku kana andũ matwaanĩte, nĩwaĩle kwĩtha wĩsĩ password ya simũ, kana ila syĩtawa patterns, ila ivingawa, ivingaa simũ ũkethĩa. Ũkona angĩ makũnaa simũ, ũkona yakũna, kũnangu, ũkona yatwaa ũũ, ĩkatwaa ũũ, ĩkatwaa ũũ, ũkethĩa nũsaanĩw'a ĩ. Yo, yu aketha atevo ĩ simũ ĩno ĩvingũawa ata? Ewe, yo nĩ waĩlu. Yo password ĩyo yaĩle ũmanyĩka nũũ? Nĩmwaĩle ũmanya inyw'onthe ũkethĩa etha ninye kĩveti kyakwa nĩkĩsĩ simũ yakwa ĩsolawa ata. Etha nĩ Z, etha nĩ Y, etha nĩ ĩsolawa ata ũu. Lakini angĩ mwĩthukĩĩsye mekũna, makakũna, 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 makatwaa ũu, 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 makatwaa ũu, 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 kakũlya ĩndĩ kĩĩ nĩkyo kyaũ kĩũsolawa. Yu noona nĩtaĩle ũneenany'a kĩndũ kĩ kĩo ĩ. Yĩwe nĩwĩthaa wĩsĩ password ya mũĩmĩu. We naku nĩwĩthaa wĩsĩ password ya mũkau. Nayo nĩsyaĩle kwĩtha mwaĩle kwĩtha mwĩsĩ inyw'onthe. Nĩmwĩthaa mwaĩle kwĩtha wĩsĩ etha nĩ password ya mũkau, nĩwaĩle kwĩtha ũmĩsĩ etha wĩ mũũme. Kana etha nĩ mũkau, nĩwaĩle kwĩtha wĩsĩ password ya simũ yake. Yo password yĩthaa yaĩle, nĩyaĩle ũvithwa. Yu nĩ, by the password ya simũ nĩyaĩle ũvithwa kwa andũ matwaanĩte. Yaani ũkethĩa ũkwete ũthi mbavu, ũkwete simũ, ũkathi ũkailĩla vu vau, ũkailĩla vu vau. Mwana ũngĩ asembie atia taulo kĩthambĩonĩ. Ĩla walilikanile ethĩa, ah, ko ndatie simũ, ko ndatie simũ vaaya nyũmba, ko ndatie vaaya sitting. Nake mama nde vau. Yo ĩ, mwĩthukĩĩsya, ũneenany'a ĩ, yo waĩle kwĩtha ũw'a ata? Yo mwĩthukĩĩsya, mũsimamo waĩle kwĩtha wĩva? Waĩle kwĩtha wĩva? Password imanyĩkane kana inenganwe kĩla mũndũ ethe password yake ĩ, kana ithyonthe wĩthe, etha nĩ simũ yakwa, nĩnĩsĩ password yakwa, nĩnĩsĩ password ya kĩveti kyakwa. Yo vethe vavw'a ata? Mwĩthukĩĩsya, nĩngwenda kwĩw'a woni waku. Nambanĩ ya simũ ya 0742472264, 0742472264, kana nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook ya Athiani FM hyphen Wasa Witũ Vinya Itũ, kana nthĩnĩ wa namba yitũ ya WhatsApp, ĩsu mwĩthukĩĩsya ĩsu ũkũna nayo ya simũ, 0742472264. Tũtavye atĩ, yo password yaĩle ũmanyĩkana ata? Nũũ ũla waĩle ũmanya password? Mwaĩle ũmanya inyw'onthe. Yaĩle, etha simũ ta ĩno, kethĩa ya kĩveti na mĩthĩa vaa naĩle kũvingũa ũu. Wekwata vaa nethĩa wĩkũnĩtwe vu ve mũndũ, we. He mũndũ wakũna vu na neew'a aneena ayumĩwe. Vaĩle kwĩtha vavw'a ata? Tumona kamwĩthukĩĩsya, kĩĩ nĩ kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani. Mĩtambonĩ nakwa Jarvis Kĩmũyũ na nĩ wa Nzioka.